LTV Dolai Monu PS bai khobjak Naithum Sora bisini ri Gurphing amchaini umor 24 ni Khorendro Tripura ni jarwi kami amchaini lukurok tongwi chawi suk kwrwi wngwi tongbaikha. Koktwma saimankha Khorendro Tripura ereng ereng haino borok rokno buna tongna naio, phalnokni manwi khwnwi rok phalnogo habwi ubrum jabrum rok khlaio. Yagulo Monu thanani naibathangno koktwma horwi romlaiwi thanani naibathangni yago yapharwi horlaikha. Khorendro Tripurani buma buphani khukjak saimankha bisisa swkang kaijakmani Amendi Riyang bai, phiyaba bihik bo yakarwi kwlangjak taltham kakha. Tabuk bo nogo kiphilwi sokphaiyakho, paithago hikno ganao manya wngwi taltham romwi sidi nwngwi kobor waijawi tongkha hinwi koktwma saimankha. Aswngkha. Boro tongjak chamiri twi chamiri tongjak kutu. Oro khe oro phaikhai sidi nwngkha aing sago ang. Sidi nwngwi da amtwi hai rok wng na. Aing sa sa pli. Meeting matang tension ni aing sago. Mane bini bwrwi bai kagwi ma tongo hwnwi tension ni bagwi tension sidi aing sago bo ang tension. Ani bwrwi lai rok phidi ari aing nakha ang kha. Tension wngwi bo sidi nwngwi amtwi wngkha. Boro lai manthai ang. Nini bwrwi phaiya kai ulo phainai pa tongo tong lekha pori hinkhe pori kha tong. Boha pori rwna hinbili. Ahaino sajak. Nini chwraini mung khai? Khorongdor Kumar. Bini boyos rok bwswk rok? Bini 2003 achaimani 18 rok kha. Nini mung khai? Premlila. Tak bono PS o twlang khana? Mo parani mung khe? Naitong Sarari Gurpin hinjak. Thik ase. Maituk muituk bo thaisa karikhe nungkhana bole tabuk jokto nungo. Mungsa karikhe tok sui akhe nosto wng suka. Ang lai ma tongo hinkhe bo mungsa siya khasiya bo bwthal sikhai bwngtang hainai. Paksa rok khai bo. Aboni bai ma kiri jaga tama. Basa hani bo tak basa ya. Bini sago kwchwk kwrwi mungsa bo. Silai wngya bo. Langta tongo hinkhe thangkha. Rikaiya. Aro se nwng bamani ano rika rwdi bai to. Langta se bana bele hino. Nwng rikaiya. Rika rwnai rok phwrwngkhe phaigara, phaigara hin tongo. Tini khe kunu para rokni borok rokno kunu bukhara na tole? Kono rok khaya ko, para ni borok rok je nokmung se khaikha. Akhe nyama. Ge para rokni, parani borok rokno riphirigwi buna naio hwnmano abo bwswk jora. Buya, parani borok khai kiri khalai japele, bu bujak langno to tong dal bulai buya. Ge doganni manwi rok. Doganni manwi hosela basala phiyaka, wala ara nungna nungya. Je nungna rok saman kudu phiyak jani salai pele. Dogano thangwi. Dogan thangwi. Thik ase. Hani dogan kisa manwi nosto khai rwkha ta. Sabo khai? O tabuk thanai. Bini bung tamo? Kiting. Bo koi din rok romwi amtwi hai wngwi tong? 5 din o hayong khana. Bo tam tamo rok wng borok? Roibani, roiban jora na? Roiban jora hai. Tamo rok wng ba? Tamo wng ba ko manwi nosto khai wngkhe buino manwi twi rwphreio. Tam manwi rok, darok bai? Darok, gei latha rok, tai bodol rok twi rw hai. Hingke joto borok khalbai nung khai kiriyo. Parani borok rokno romwi buna. Para nung to romai joto khaljak. Obo kaisa borok manliya, joto khalbai khe borok nung khai kiriyo. Bo tapsi jora kaibwswk rokno borok rokno dera rikha. Dela dera riya ko, jena to. O joto kiri khalbai jak, kaisa bono manjak ya ko. Hingke tini khe first time wngmani? Tini first ni to bazaro thango phaio hingke manwi rok nosto khe dogan ni okti rok. Bwswk rok nosto rok khaikha nini dogan? Nosto to bisi le khaya. Tabuk 1200 hai rok khaikha ta. Bisi le khaijak ya. Tabuk khe bono rohorkha bono? Tabuk khe thana bo rohorjak. Bahai khe bono romlaikha? Eko thana bo phai romkha. Bo tamni bagwi amtwi hai rok wngmani kwlai khna? Obo to sai maya, tamo wngkha. Chwngbo aswk le joto sai maya chwng. Kotor wngmani bele. Nini nok bai bwswk chala bini nok? Ang nok bai to romdi adha kilometer to wngya. Adha kilometer kom ani nok bai. Bo bini nokni borok bai bo da atwi hai bebohar. Joto bini nokni borok bai bo tino. Joto manwi joto twi khe bukhuk bai. Bini bumung khai? Kiting Tripura. Khorangdoro Tripura. Bini boyos rok bwswk rok? Boyos to 19 bosor hai. 18 19. Bo tamo kaisa bubagra no twi riphaidi hini hino, obo le ang sai maya. Obo le bini je sana muchungmani sago, obo le sai maya. Bo tei bo da alang palang rok kok rok sa? Obo alang palang to obo twi no sai tongo, je hingke chwng kaisa khwnamani bo sidi nwngmani hoite se amtwi rok wngwi thango hwnwi khwnao, bwswk jora tei kubui? Obo, bo kubui de obo nungya bole, nungya bo sai manliya. Nung phano mano, kintu chwng nungya, nung man to. Chwng nungya kho, mane nung tongmani rok. Nini mung to Dorin Mohan Tripura. Jabila gamsi bo. Ni to kaisa se nokha salbrwi salba wngkha na. Hai khe wngmani. O sango bata phaijak. Bata phaimani ba, o bata phaimani bata batpha. Nini chwrai de? Ni ani chwrai. Tamo wngmani? Yayongo i samaya. Tamo rok sai? Tamo rok wng bo? Poila khe ano se buna wngo. Tapore? Kok tasadi bura hinwi. Tapore? Oboni salsa salnwi pore khai. Berei sala ha, le sala ha, ngo sala ha. Berei kha khai tamo? Langta le sala ha. Aite aite khai nok ma pano siniyo ang Christian kurusun yakarnai wngkha hinkha. O Christian yakarnai wngkha hinwi khe ang lai harai yonnai hinwi se tongmani phili. Tamo tini khe tamo wngkha emne? Tini tamo wnglaijak? Tini khai, tini horo kaisa wng thusi thumaniya. Horo mobile thaitam bukhai sika. Nwng tamo rok khai buna rok da nai? Bunani hino. Hingkai? Nironi akhoila khai bui parane nong nai hi. Nokni? Nongni. Sal bwswk romwi amtwi rok wngwi tongkha? Miyani jora se wngo. Miyani simi? Bari mankhe miyani jora wngna lai yago wngjak na. Hingke tini khe parani borok rok bai tamo wng? Parani borok rok no khai sudu bubagra no twi rw phaidi hinwi tini khai. Bubagra no twi rw phaidi hinwi buna naio. Ano bo hinphili nwng jabele bubagra no hamjago taklai ta bubagra no kok sale bele nono bo buphili par nai hinwi. Bini mung khai? Bini mung Khorangdro Kumar. Bwswk boyos rok kakha? Boyos 18 bosor wngkhana. Bo kaijak jak da? Kaijak jak. Chwrai rok bwrwi rok to tong? Bwrwi tongo, Daniel Rijang ni bahajong lajak bo. Oh, chwrai rok wngkha? Chwrai wngya kho, takalai se kaijak bo. Hingke bo bini bwrwi rok no khe tam buya da? Bini bwrwi ni buya bo. Bini bwrwi bo kwrwi, bini bwrwi boma song nogo se. Oh. Da bini bwrwi kwrwi de wngla ha. Bo oro bo thangwi 2 mase tongjak, 2 mase tongkhai phaila ha kili bo. Dogo phirwi phaila ha. Bo kunu, mane, nesa jati rok haya khe ba kunu drugs rok nw nung? Drugs rok lai nungya. Hingke tam rok nung agi? Jabui rok siddi hinai rok de nungkha sabaiya. O nungkhai siddi rok phano nungkhai nungkhana. Hingke tini dukan rogo habwi wngo dukan malik rokno bu hingke dukan ni manwi rok sokalai khitar bai hwnmano bwswk jora tei kubui nukjak de na? Koboi le obole tak tong bele. O dogano. Akai chini nogo bo aro maitek thaisa bo gam kwrwi kha, maitek thaisa bo gam kwrwi kha. Norok bono romwi maya da? Kiri romlai maya phile bono jonom khai bo bono PS ni borok rok phai, PS ni borok no saja da norok? Tak sakon jak hinmile. Hingke phainai de insa? Phainai phung. O PS ni borok ya khai romwi khamai nai. Parani borok bo khalai khabano bono khaman phung. Bo yok ya bo tongla. Yok phai hingke bo. No parani mung khai? Chini parani bumung khai Naithong Sara di grouping hiya. Bo PS ni under o kwlaimo? Munu. Munu PS? Nwngni wansukmung no tamo bo tamo wngwi amtwi rok wngkhna? Ani wansukmung tama, jabiro to o sidi rok nung ya hin borok salaio, o sidi rok nung ya khe brain nosto wngkha hin bahaka phelang. Hingke bo bubagra no twi riphaidi hinmani karon le tamo bo agi bubagra ni, bubagra no hamjakung bo. Hidi him. Hem twi phele batarok bo hemo, o bubagra ni logi akhai ang bo hemo. Hingke bono bo batarok sago nung bo butka khai oro se but maro nai. Khorangdro Kumar hinwi. Hingke bo bono hamjagwi tak, o hai brain nosto wngjak bai, bai borok kaisa nokha bubagra toi rok hai di hino. Ano bo tak bubagra toi rok bai khe nono tak bunai ya hinwi. Ai yang dogana tak khali phaijak ha phelak. Khusi phunuk paidi bubagra no, bubagra no nung tomaya khai para nai hino ano. Bubagra se desh ni bagwi thwi rwnai nok tama ai hino ano. Bini mung khai? Khorangdro Kumar. Khorangdro, Khorangdro Kumar. Tamo Tripura da? Tripura. Ni mung khai? Ani mung khai Khogendro. Nini chwrai khorok bwswk rok tongmani? Ani chwrai khoroktam. Bo khai last da na tamo? Bo jotoni kotoi. Jotoni kotoi na?